Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita. Selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Aa tumu aku nyelepak ke peluang ngagai kita pagi tu ngambi ke angka bisi peluang mak lemai legi ulih ngenatai ke siti da cerita. Tang ti nadai peluang aa tu meh iya laban baru udah ngirup pagi lalu. Beperindang enggau kita. Ngambika bisi ditunga kita maya ke ngirup kupi tauka maya kita ke berandau ke ka ngintu taun baru tu. Aa nya ke utai ku aku. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke pagi tu. Nyadi penatai aku ba Dian Linang Channel ke pagi tu ka nampung ke kita cherita. Banda ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda deleka ka aku nangka banda baru udah mujur amat ngalah ka rumah empat buah. Lima buah rumah ke bedundung begulai ba endur siti nya tang empat buah udah dalah ke banda. Anang Sarok, empat buah ke dalah ke iya nya ukai semua orang ba rumah empat buah nya mati. Mayuh iya ke lari agi idup. Kitai ke meda pala ke dibai banda dalam tiga selabit ke dibai iya nya ambih mayuh siti selabit bisi simpan 10 igi. Kira meniga puluh igi engka bisi iya ke dibai iya. Enda iya ngemai ngala selabit ke besai endar pia. Tang tiga igi selabit kenu ko ba cherita ditu. Nyadi ba empat buah rumah ke dalah ke nya enda patut engka 30 iko aja orang panjai diri rumah. Tang nasib banda tu manah maya nya orang nadai siko ngelaban iya. Takut laban ke dikumbai orang antu. Nya kebuah orang nya tak ngerari kediri. Nyadi kenu ko cherita, orang ke mati laban banda nya, orang ke terap tingkap enda dapat rari, bisi meh orang ke ka ngelaban iya tek alah laban iya. Tang lalu mati nadai nya ulih ngemai cherita sigi antu meh ko sida ke rari nya. Aa nama deh banda tu datai ba bala mayuh bala sida iya dia kenu ko cherita banda nyu baik ke. Pala ngemayuh nyu tiga selabit ke debai iya. Nyadi bala iya dasuh iya ngambi kediri pala ngagai endur rumah kin tang nadai siku ka nurun. Ukai ngambi iya ke udah dipumpung iya nya ngagai kitai saru dinga. Kira ngambi kediri enti bisi nasib bisi mih ke udah dipumpung iya tinggal kena ingat gumpul iya. Tang banda nya ngasuh laban sida ke ka ngelaban siti buah rumah. Nya banda tadi lalu ngasuh sida iya kenu ku cherita. Nurun kin laban siti aja kena diserang banda maya nya. Tang sida iya enggai ninga cherita banda madah orang ke rari mayuh nya orang ke mati mayuh nya din. Dini ka deh. Nyadi sida iya sama bela mulai kediri. Pulai sida iya ari endur nya kenu ku cherita. Beri kitai padak cherita tu. Beri datai ba menua sida banda din. Nyadi maya nya kita bela nemu rumah sida banda suba udah angus deh. Nya. Nadai entu pendiau. Utai ke digaga endur diau nya pan ukai tak utai ke nyengala manah endur diau endur sida tu. Empai meruan endur besambut ke utai ke dibai. Amat bisi rumah sida iya. Tang menda baka rumah ke udah digaga lama semampai ditambah. Tu rumah baru tu. Endur sida banda tu ke diau deh. Amat macam udah bisi tang meh jauh amat iya enggau ke lama deh. Nyadi nadai bekuta-kuta tang enti kita ingat rumah sida banda ke baru nya. Maya sida iya ke nurun ngayau suba enti kita ingat bala nembiak iya ke udah dasuh iya ibun begulai enggau bala orang ke ba rumah bukai maya nya. Tang taja pia rumah baru sida banda nya suba enda leka ke nya aja ingat kita bisi orang nyaga nya. Orang Panggau ke nyaga nya suba deh dasuh. Maya banda ke mindah nya bisi madah anang irau ke rumah nya pia ko nganu banda. Nyadi bisi orang nyaga bala anembiak orang Panggau bala anembiak Bungai Nuing ke nyaga. Rumah sida banda nya taja pe nya empai entu rapit dipeda. Nya kebuah rumah sida nyau nyamai endur diau. Kira nyamai meh nya empai manah. Nyadi datai sida derumah kenu ku cherita nyadi kengka bala nembiak rumah nembiak banda nya tadi lalu pulai ngagai rumah sida iya empu debai pulai meh magang laban bala sida banda ke ngayau nyudah datai deh nadai utai ke nanggul. Nyadi pulai sida iya kin kenu ku cherita nama deh pala ke debai banda te amat te nyau lenguh lenguh orang bukai nya laban banda maya nya aku enda nemu nama kebuah iya enda magi pala ke ulih iya nya enggau bala ke bukai. Tang debai kediri aja. Engkai ngirang sida suba udah angus kini enggai ke nadai dipeda pengingat ka bala anak uchu ai dudi hari. Nyadi maya nya kenu ko cherita amat tak nyau telengap orang bukai meda bala sida bekeni ko tau siko penadai bulih pala. Ka banda aja. Haa iya selalu enti begulai enggau banda enda kala timbang banda tu enda kala ngeleka ke orang. Enti bulih bela bulih enda bela enda tau agi iya enda ngemai ngelama tu. Tang sekali tu pala nya tak iya aja ke nyamai. Dini enda alit ati ke engka ketiga buah rumah enggau iya nya tak nadai siko bulih tak iya aja ke bulih nya. Berunding kitai dia. Aa nama deh kenu ko cherita derumah din gaga amat meh orang. Nyambut pala ulih banda. Iya nya meh siku ari orang ke kira ke paling baruh meh nya ba menua sida iya suba ingat kita maya ke terubah ngirup jalung iya ke debai orang iya sigi aja pala ulih meh nya. Nyadi orang ke sigi kering ba rumah sida nya sida layang nya suba sida sengalang luyang enggau sida Jerbun. Nya orang sigi kering. Tang sekali tu sida nya nadai. Nadai sigi bulih pala. Nyadi kenu ku cherita nyuka enda temu agi rita orang nya deh ke kering suba. Deh lamun rita banda tu. Enda ga sida nya malu enda laban nyau bisi gaga ga ati sida. Laban dulu suba sigi udah bulih. Tang pala ke ulih sida ke dulu suba nadai agi nya. Sigi nadai magi. Rumah udah angus kati ka bisi deh. Nya. Nyadi utai ke ulih baru diatu ka banda aja bisi ba ngemai pala ba rumah nya. Nyadi kenu ku cherita rita banda tu pan nyenyelekai ga. Iya ke bulih pala ngemayuh nya bala iya siku nadai bulih. Sida enda nemu nama kebuah. Nama bala iya nya sigi enda enggau ngalah ke rumah ka. Nadai nadai ga iya banda tu becherita ngagai orang madah ke bala iya takut bai nyerang rumah. Enda banda enda becherita ke utai baka nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu nyu bala sabana tu nyudah pulai ngagai rumah sida empu bala sida kena ke tetuai kini inu ke ba rumah sida suba deh. Iya ku enda maya ngayau sida nyerari ngagai rumah sida geraji kia deh. Begulai magang suba. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala munsuh ke udah dalah ke sida banda suba. Enti kitai ingat bala munsuh ke dalah ke sida banda, rumah dia suba bisi lima buah, sebuah aja enda dalah ke. Nyadi munsuh ke datai ke antu peda sida suba ukai munsuh. Nya kebuah sida nadai ngelaban nyadi nyau berunding sida iya. Antu tak bisi ngachau rumah kitai. Nyadi pengelama kitai ke udah pindah ngagai menua tu enda kala dek kachau antu, enda ibuh iya antu, munsuh pun enda kala ngalah tauka ngachau menua kitai tu. Tang sekali tu munsuh enda ngachau kitai nyau antu ngachau kitai. Nyadi enda tau enda kitai begiga ke manang kena kitai meda antu nya. Pia deh ko sida iya dia. Nyadi kenu ko cherita sida iya keran ka begiga ke manang kena meda antu tauka enti antu nya ulih bunuh, bunuh enti enda ulih buru enggai ke ngachau menua sida nya agi. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Manang ke dami sida iya ke belian meda menua tauka rumah antu ke ngachau sida nya dia. Pama nyumpat buah rumah dikachau antu sekali nya dini enda tusah ati dia meh sida iya lalu begiga ke manang kenu cherita. Bisi manang menua sida iya nya angka sida enda arap ke nya sida lalu ngiga ke ukai manang ke semak nya selalu dikena manang semak nya deh. Enggai engka sida enda arap nyadi sida tu kenu ku cherita ngiga manang. Menua bukai. Iya ke kira jauh agi ari nya bisi manang ke nyengala manah temu sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida tu kala ninga ba rumah Mangkat bisi manang iya ke selalu dinyau orang ba menua nya ba rumah Mangkat dia tauka rumah orang ke semak enggau rumah Mangkat dia iya nya Manang Sudip. Nyadi Manang Sudip tu bisa nemu meda antu, nemu muru antu, enti iya buyu selalu da ambi orang munuh buyu. Pia deh ko. Ari nya sida tu tadi lalu ngambi Manang Sudip. Manang Sudip tu kenu ko cherita tak diau kediri. Apai udah nadai. Iya manang dini udah bisi apai. Enda tuai manang tu biak. Tang iya tu ke nyadi manang ukai ketegal iya. Turun iya tau ke nyadi manang tu sigi ari mimpi dasuh orang nyadi manang, manang sudip tu kenu cherita. Nyadi indai nadai manang sudip tu. Bini nadai tak diau kediri menyadi nadai nya udah mati deh orang nya enda nemu nama kebuah mati. Ari nya suba angka mati laban antu iya tu lalu bisi mimpi dasuh orang nyadi manang. Dasuh orang nyadi manang, udah iya nyadi manang, nya iya ke belian lalu bemunsuh bebunuhka antu ke ngachau bala sida sebilik. Nyadi nya kebuah iya tu tinggal iya aja enda tuai manang sudip tu agi biak laban ke mimpi nyadi manang. Ari nya tadi pama bisi pengawa ke enda menuku tauka bisi kachau antu orang ke ba menua nya endang sigi. Manang Sudip tu belama dami kenu ku cherita bisa Manang Sudip tu. Nyadi sida ke udah diserang antu ba rumah ke bisi lima buah rumah empat buah rumah nya tadi ke kena serang lalu berunding ka ngambi Manang Sudip tu kenu ku cherita. Nyadi dami sida iya Manang Sudip ka meh enggau. Iya nadai bayuh leman ditu enggau biak Manang Sudip tu sayau empai bini. Nyadi kenu cherita enggau Manang Sudip depelian ke Manang Sudip rumah sida dia. Nyadi maya sida belian laban rumah sida ke empat buah rumah nya baru udah angus, sida iya ukai belian ba rumah ke baru angus nya. Laban rumah sida iya ke udah da kachau antu kenu ku sida nya tadi udah digaga endur diau sengapa baka nya empai nyamai endur belian laban rumah ke empai temu. Nyadi sida tu setuju belian ba rumah sida Itau au Itau nama. Nama tuai rumah nya ba rumah Itau nyadi maya nya. Rumah Gelun, Rumah Jut, Rumah Puru, Rumah Ajak nya iya ke udah dalah ke bandar ari nya deh. Sida ke empat buah rumah nya. Rumah ke agi meruan dia nya Rumah Itau. Nyadi sida tu belian ba Rumah Itau dia. Nyadi manang tu ke dami sida iya setuju ga belian ba Rumah Itau. Ngabas utai nya deh. Laban rumah sida empai temu nyengala temu nya begaga. Ukai jamai ukai ulih sehari dua deh enti sigi ukai orang ke berani tegal deh begaga ke rumah. Uji kita ngasai ke betaun eno nya tau eno diau manah deh. Nyadi maya nya sida iya belian laban ke enggai enggai entu muai peluang enda meh laban ke ka diau nyamai ba menua nya enti iya entu sigi asuh sida bunuh Manang Sudip tu kenu ko. Nyadi tu pelian ke Manang Sudip. Tak enda mukai-mukai Manang Sudip udah ke badu belian. Enda entu lama endar iya bembuak deh kenu ko cherita. Dia mia tadi lalu ngesai ke utai ke kena iya bembuak lalu murus mua lalu ngilik kepala. Dia meh bala sida ke ba rumah nya lalu nanya, Nai, nama deh Manang? Tak enda lama deh. Bekeni ke utai peda deh deh. Pia deh ko. Sida nya tadi deh nanya Manang. Manang enda nyaut sida majak ngilik kepala. Tu lapa deh antu nya. Neh anti iya antu Manang bunuh meh. Dek ga nemu munuh antu. Iya deh ko. Sida nya tadi ati enda alah bunuh buru ngambi ke badu ngachau ditu ke. Empai nyamai enda ga diau enti utai nya agi bisi empai mati. Iya sigi tetap agi ka ngachau. Iya deh ko. Sida iya bejaku enggau Manang Sudip. Nyadi Manang Sudip lalu nyaut, Eh. Ukai antu. Salah peda kita nya. Enti nitihka dipeda aku tu. Nya tak baka raja berani. Ke peda kita ke baka antu ngalah ke rumah kita tu. Utai ke dikerari kita nya endang ukai antu. Endang sigi amat mensia baka kitai tu. Tang meh nya kering tegal dep peda. Pia deh ko Manang Suding. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida lalu pedih ati ngagai Manang Sudip. Ngai nyadi enda pedih ati sida ngagai Manang Sudip tu laban Manang Sudip madah ke sida tang rari utai ngapa deh. Ukai antu utai ke rari kita mensia pia deh ko. Neh. Enda patut kami tu bangat lari ke mensia manang. Anang deh kelalu tak ngemeli tauka nundi kami baka nya. Enti mensia kami tu pemayuh kami ditu. Nadai patut ngelari nya siko aja. Nya tak nyengala mata ke meda nya. Antu ngachau nyerang tauka lalu nunu rumah kami ditu. Pia deh ko sida iya bejaku manang Sudip. Nya dia kita silap aya pia ko manang Sudip. Enti iya antu bisi da peda kita ka nunu rumah. Enti iya amat antu tedempa iya baka nya tangkap iya empa iya kita. Pia ku meda enda tu pampul manah sudip tu bejako laban iya ke agi nembiak. Kenu ku cherita meda baka nya lalu ngelingkang sida serumah nya tadi. Kenu ku cherita ngelingkang sida serumah nya tadi lalu ka nyamah manang sudip kumbai ngemeli sida iya deh. Nya. Pia deh ko. Nyadi Manang Sudip tadi laban iya ke ngasai kediri siko aja nadai pengering semina iya ke nemu nyadi manang. Dia meh iya tadi alu rari kediri betul ari lemai deh. Rari Manang Sudip tadi Manang Sudip enggai rari nuju rumah sida iya kin. Kebuah enggai rari nuju rumah sida kin laban iya nemu bala tu tadi nemu rumah iya. Nyadi iya ngelari kediri sebelah kampung kenu ko cherita. Nya nama deh Manang Sudip tau enda temu kini ke tunga sida ke ngagai Manang Sudip laban utai ke nyu malam. Manang Sudip nyamai ngerari kediri tudah iya agi nembiak deh. Tang ni ku iya meh telantak telantak meh nadai utai dipeda. Nyadi nyu udah nadai dinga orang ke ngiga iya dia bia nya tadi ngetu nganti ari ketawa snow majak ngelari kediri. Nyadi nyau kepuas-puas Manang Sudip tu rari ari tawas bejalai iya ari si ari malam tinduk iya. Lari enda temu kini ke tunga. Iya sigi enggau madah kediri enggai pulai ngagai rumah sida empu kin. Laban datai din nadai apai, nadai indai, nadai menyadi, nadai bini Manang Sudip tu. Orang nya udah mati magang laban antu suba deh. Nya meh enti kitai ingat kebuah iya ke dasur nyadi manang. Enti iya pulai kin pan orang tu agi ngiga iya laban ke pedih ati kumbai iya takut terenyur ari ke mensia deh. Ari nya meh orang tu tadi kenu ku cherita lalu berengkah hari sehari nya orang ke ba rumah sida Itau rumah rumah Gelun, rumah Jut, rumah Puru, rumah Ajak nya tadi tak enda bera tak enda kira bemunsuh meh nya. Tak enggai meda manang sudip tu. Bula manang nya pia deh ku sida iya. Tak ngemalu kitai ngemeri meri rita kitai tu baruh amat. Nyadi sida iya tu tadi ukai semina ngiga iya dia aja. Nyadi meda nadai temu malam nya hari siti sida iya terus ngiga ngagai rumah sida kin. Ngagai rumah sida manang sudip kin empu. Tang datai din orang madah nama kita udah ambi deh pia deh ku orang. Enda patut. Nya meh dami kami iya lalu ngelari kediri ngemeli kami din. Nyadi udah ga kami tusah deh kemeli ke iya. Nyadi enti iya ulih kami sigi kami bunuh tangkap kami pantap bunuh kami. Iya enda. Ngasai ke penusah ke dasai ke kami tang jaku iya nyu ngemeli kami. Nya kebuah kami tu nyu sampai ati ka munuh iya enti temu. Pia deh ku sida nya dia. Nyadi kita bukai kami enda ngachau iya nya ke sigi enggai dipeda kami. Kita anang anang irau kita bukai laban kami nadai musuh kita bukai. Iya tu ukai meh musuh. Kami tu minta tulung iya. Minta saup iya enti. Iya enggau ati ti manah nyaup kami. Enda iya ulih munuh antu nya madah terus terang buru ka anang ngemeli kami. Tang iya majak ngemeli kami ari nya kami tu nyung ngiga sampai kitu. Pia deh ku sida dia. Nya leka kitai sida tu ngagai rumah sida manang sudip ke nadai temu. Nyadi kenu ku cherita. Lama meh rumah Manang Sudip nya kusung dia nadai duan orang. Nyadi sida ke serumah enggau Manang Sudip din pan selalu ninga utai tau begeratuk-begeratuk ba bilik Manang Sudip din. Nadai orang nya siko iya aja dia suba tang tinggal iya nadai pun nya udah kelalu lama utai ke selalu dinga sida utai ke begeratuk-begeratuk dia. Enda nemu nama utai ke begeratuk ila kitai nemu eh didinga ba bilik Manang Sudip din. Nyadi. Kenu ko cherita Manang Sudip tu pengelari iya nya tadi tak nadai temu kini ketunga tuju tak pemai ulu duko aja. Nyadi enti ulu duko nunga ke kanan, kanan suyang iya te ketangkin iya. Nya jalai iya tak bejalai ngapa bala kampung. Nyadi nyau lama kelama iya tu bejalai nyamai cherita tu dipuntang ke deh. Utai ke betemu enggau sebelah kampung nya enda ibuh disebut kitai. Iya lalu rembus ba umai orang ke baru nya taun nya meh nya kenu ku cherita. Rembus dia iya lalu niki ngagai langkau umai orang dia laban bisi langkau umai. Nganti orang ke bisi datai kira minta saup minta tulung orang ba penusah iya nya. Nyadi enda mukai-mukai hari siti amat bisi orang datai ke langkau umai. Nyadi orang ke datai ke langkau umai nya kenu ko cherita endang sigi banda empu. Banda enggau Lanut. Haa banda enggau Lanut. Lanut nama bini suba. Nurun ngagai langkau umai kia. Nyadi langkau umai kenui ngetu nya pan langkau umai sida banda. Banda laban ke sigi ukai orang ke takut. Meda. Langkau umai ita udah tebuka pintu iya maya ke niki. Iya enda peduli ke nya lalu majak niki. Ka iya antu jelu nadai meh iya nya nangi. Niki iya dia iya meda siko anak biak meh nya. Ukai orang tuai agi nembiak mah tak diau dia. Iya perlu nanya nembiak nya. Nyadi nembiak nya madah ke nama iya Sudip. Iya nanya ke nama. Nanya ke nama ke penatai iya, iya madah kediri. De cherita ke iya utai ke nyadi ari pun. Nyadi banda ninga utai ke de cherita ke nya banda lalu nemu enti baka nya. Manah meh nya pulai aja mende enggau kami dua ibo ditu. Pia deh ko banda nya pemanah banda. Banda tu sigi nemu iya nya Munsuh nya. Tang menya agi nembiak, iya enda selali enggau sida iya din laban ketegal orang din enggai meda iya. Nyadi banda tu tadi sayau ke iya laban iya manang dicheritaka nembiak nya. Nembiak nya manang nya peda ukai manang sengapa dasuh antu nya. Nyadi banda tu lalu ngemai iya pulai. Kenu ku cherita. Datai da rumah orang nya chapuh meda banda tu bisi ngemai ukai nembiak iya enti nitih ka iya. Umur nya nyu udah bisi ke menua puluh tauka meniga puluh taun baka nya. Ukai tu anak biak iya umur baka nya. Tang iya tu ke dasuh orang nyadi manah laban ketegal iya mimpi iya ukai ukai ketegal iya tuai mimpi iya. Nyadi selalu ketemu kitai manang lama tu tuai neh baru manang tang iya tu enda iya tu agi agi biak meh nya enti nitih ke baka nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Manang Sudip becherita enggau sida serumah dia, nyadi pia mega Banda pun becherita enggau sida pasal utai ke nyadi. Nyadi bisi meh ati orang nya ke nyu baka ke ka makai Manang Sudip. Tang sida iya bebasa ke Banda laban Banda ke ngemai nya. Enda sida iya ngachau Manang Sudip enta deh. Banda sigi enda ngasuh. Nyadi sida tu laban udah ninga cherita nya laban nemu nya sigi munsuh orang nya gari menua munsuh. Nya munsuh ke udah dalah ke bandar suba deh. Udah temu bandar magang nya tang bandar sayau ke iya laban bala orang din sigi enggai meda iya. Iya madah ke empu nadai orang enggau sebilik nyadi bandar nyau kasih pulai-pulai enggau sida dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya iya tu laban ke kira biak agi meh tu. Iya damu banda nya ke kira baka enda nemu ukai ke nya anak banda iya enda kurang lebih baka semina biak meh ari sida banda tu pia deh ko. Iya pama bisi meniga puluh taun pia. Nyadi bai banda sebilik enggau iya dia. Nyadi maya ke begulai enggau banda dia ulah iya endang sigi amat manah. Nyadi pia mega orang ke rumah bukai enti bisi pedera renga selalu ngangau ke iya nguna iya. Nyadi nyau kelama lama nyu sebau enggau orang dia kenu ko cherita. Ambih cherita sida ke menua din suba detusi iya ngagai sida banda pia mega ngagai sida gerasi ngagai sida selan kenu ku cherita detusi magang. Tang orang ke bedau nemu rita nya orang ke rumah sida jenging deh. Rumah sida jenging tu suba enti kita ingat siko orang ke lusung. Ke benama Sain suba ke kelari ke munsuh enti kita ingat tang munsuh nya suba munsuh rumah bukai ukai rumah ke dalah ke bandar sekali tu. Nyadi orang nya empai nemu rita bandar tu udah bisi orang ke enggau sebilik dia orang ke baru dibai iya munsuh empai nemu ira tu tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita nyau semak ka enggau orang. Kitai ke nemu enti maya umai taun deh ngelebus ari ngetau semua nyu ka ngintu gawai orang nyu semak enggau utai ke baka nya kenu ku cherita. Nyadi orang ke ba rumah geraji, rumah selan enggau rumah sida banda nya enti maya begawai enda sigi sigi selalu begulai. Tang sekali tu sida tu nyau bisi kaul enggau rumah jenging. Orang ke bisi baka banda ke lusung suba kena tegal tang munsuh udah rari ku orang nya. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya sida iya kira besemaya ka ngintu gawai. Nyadi nemu kita gawai sekali tu gawai besai tu. Gawai enchabung arung sida banda tu. Laban empala ke udah ulih banda nya suba iya ke tiga seladan nya empai diintu nya. Nya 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 ka gawai ngintu nya. Eh. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya lalu bepadah enggau orang ngagai rumah jenging kin lebuh kira ke sebut ke rumah semak enggau dia enggau ngintu gawai nya. Nyadi sudip iya ke sebilik enggau. Banda tu tadi dibun iya dia meda mutai ke ulih banda nya. Kenu ku cherita pemayuh orang ke ba empat buah rumah ke udah dalah ke iya. Nyadi sida tu tadi nyu nemu ukai sida tu sudip tu nemu amat meh mensia tu ke kelari ke orang ke ba rumah nya suba iya kena alah ke kumbai sida iya antu patut iya. Meda pengering pengelama udah diau dia nya banda nya dibantai ke banda. Iya tu enda keji ke banda kelusung laban iya tu tadi udah udah belian dasuh orang ke ba rumah ba rumah sida itau suba enti kita ingat. Iya meda orang ke ngalah ke rumah nya nya nyu begulai enggau nya empu deh. Endang sigi mensia ke kering dipeda iya nadai meda lusung iya meh nya. Tang maya ke begulai enggau banda tu iya ke. Bisi meda tubuh banda nya ke bisi lusung. Tang maya iya ke ngabas, iya ke ngena belian suba, orang nya dipeda iya endang sigi chukup kering baka raja berani peda iya. Ari nya iya nemu orang ke endur diau nya ukai orang sengapa, iya penda berani ngaga ulah kenu ku cherita maya nya. Nya nama deh datai ba timpuh ke gawai sida lalu bepadah ngagai rumah bukai kenu ku cherita. Nyadi. Maya sida ke bepadah enggai rumah bukai ka ngintu nyambut gawai enchabung arung ngintu antu pala ke ulih banda ngemayuh nya. Nya ingat kita suba terubah enchabung arung banda sigi aja pala ngirup jalung suba enggau orang ngirup jalung lalu Maya maya ke ngirup jalung suba iya bulih sigi pala orang bukai ke berita nya. Ka malu malu iya maya nya tang tang kati ku enggau aki keran mai iya. Nyadi nganti maya ke gawai kenu ku cherita orang ke udah datai udah besedia magang nyadi maya nya. Pengabang pun datai magang ngagai rumah sida iya disambut sida endang baka selama. Nyadi orang ke jarang enggau begulai enggau sida tu orang ke rumah jenging. Rumah jenging nya sida seraya sida ba. Nyadi aki kitai sain ke lusung baka banda eh seduai melaki bini uma suba pun bisi datai ngumba ke nya agi ulih datai enggau rekia. Nya enda dapat amat lusung nya teteruk ukai baka banda nya lusung nya. Balat agi lusung aki kitai sain tu suba. Enggau meh laban ninga rita banda nya bulih pala ngemayuh nya. Laban banda tu suba ga tulung bunga nuing ngena lusung tu suba. Iya ketegal orang ke ngalah ke rumah sida suba pedia aja ngelaban ti kitai ingat ke lusung banda tu ke ngemai kering. Nyadi kenu ko cherita udah murang datai dia magang sida anang baka selama nyambut orang nya nyambut pengabang nyadi banda tu maya nya endang sigi bekena ke perengka kena ngayau betangkin ke ilang iya laban maya nya kenu ko cherita kitai nemu enti gawai enchabung arung tu bisi aja niti daun. Nyadi orang ke dipilih enggau niti daun sida serumah nya dia pan kengka ke orang ke laki ke kering-kering bisi dia. Orang ke ari rumah bukai pan bisi meh debai iya ke kering temu banda deh. Nyadi pia mega indu sida serumah nya ke debai enggau niti daun deh. Nyadi sebedau sida niti daun banda bisi meri jaku ajar ngagai sida iya. Laban rumah baru sida banda tu. Rumah tang empai bisi kuta rumah banda tu rumah baru deh. Empai entu nyengala ke rapit rumah nya. Baka rumah orang bukai nya mah. Tang taja pia udah tau nya. Endur sida iya ngintu pengerami engka nya udah seletik-seletik meh nya kenu ko cherita. Nyadi sida ka ngintu ka niti daun jam kitai pen udah ngelebus ngasuh kitai ngetu. Nyadi ba tusun ke 22 kitai ninga sida niti daun bekeni utai ke nyadi ba sida tu lebuh niti daun lalu bekeni utai ke nyadi maya sida ke ngintu gawai Jabong Arong taun nya lalu malam nya laban bisi munsuh ke nyadi manang debai banda kia. Bekeni gaya sida tu nyad ba rumah tu ila. Ba tusun ka datai kita ninga. Nyadi sekali tu kira nangkap tu dulu aku meri besai terima kasih ngagai kita ke duduk ba ruai ku dia lalu ngarap kita mujur dalam semua pengawa murah dimurahka rezeki kita. Lalu gayu guru enggau menua nya aja. Terima kasih peninga.